Gokwana ekero chiprofesa chiakwanire, ekero abanto barosire, lakini gochia koba omweng'e. I've come here majorly for two reasons, to congratulate President Nyamwange and the parents Monica and Richard, Greater Nyamwange family and diaspora who are here. Karibu nyumbani. They look like us, they may not behave like us because 95% of us were born in villages and 95% of Americans are born in cities, very, very big cities. But the blood flowing is ours. We thank them all for what they have done. It's a great sacrifice of a family because bringing a family together for a cause, bringing friends together, is a big sacrifice and a big blessing. Number two, I've come here to join you in the official launch of Nyamwange Technical Training Center. In the future, we might add a word Nyamwange Advanced Training Center. I'll mix the language, you forgive me, because whereas you dream in English, I dream in Kisii. And these are my people. They are the ones who put me in the office. So I should communicate from my heart. Ritang'ani, mbuya mono ase okong'a chikura. Mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono. Narwete chiira, chiira echi narwete, mwaka o 27 otaraika, Nyasae ngotobwatisia are, tobakorere egasi eria twarwete chiira. Eria kabere, abanto aa natete chikura chia 207 chi'obochumbe, naetete emachi chi'omuya, ngaeta emechie, igo abanto abange nimanyete, nabo ndoche eango yane Ogutu, Omosa, nindoche Mathias, Nindoche nabange iga, eh, igo nabo ndatebe nainche nabo nyigwete nkande. Boiso onde ntwabwate arambe matuno amaate, nonya ntingeti goicha, lakini natomete omochango one esegi. Igo noo nde nainwe matuko onsi. Inaigwa mogokwana ebinto biaino nkobiaddressinge. Before ntara address ebinto mwakwana, I want to communicate to you one thing. I do meet parents who come looking for jobs for their siblings. It appears most of them have not understood one thing, that technical training is the way to go. If you, to, you go to America, if you are a mechanic or another technical, technical knowledge you have, you'll be earning more than three times more than somebody working in a bank. Kobwate egasi y'amaboko, nonye Kenya, America aro kare, Nabagere mbanse magwego training mapema. Igo mbabwate abanto babo, gokwana Nairobi aria na Professor ateba, you want a foreman, nabo okonyora na omogere. Abanto baito bare abakong'u. Omonto agocha ofisi, okoboria omwana egasi, gokomotebia karamoire training bori, iga achore ekosi yaye. Buna goteba, Karamwana kwabusa. Iga atete omwana oye abuse, ribaga komoira ekosi eramokonye. Ase bono iga, abanto batigire ekero oirire ekosi etari na maana university, abanto batigire chiuniversity bacha baansa vocational training. Ekiagera gochia motwe nigo ere na professor naerese. Kwamanya egasi y'okoboko. Ekero okoba engineer igoro aria onye structural engineer already nobwate basics. Kamoranche abanto baito. Tagotaka abana baino babuse ekero babwate obongo barasomigwe egento kerabakonye. Tokoramanya nonye no nonye nkosi ende igaa. Nkosi ki ogokora? Chinkosi ne chinyinge, naro ase kobuya obokano buya bw'emaketi, naro abana bao mbakorara nchara. Igo kera omonto etalent. Ntwamake mistake sometimes as a national government togachenchi togosieka technical institutes twakirete university. Naende abanto technicians abaganeirie ase obonge. Ekiagera ecountry eye motwe ase technical issues buna Germany, igo ogosoma emiaka ebere kwairana apprenticeship. Gwakora egasi y'amapanda omwaka omo ebere, konya koirana gwakora ekosi yao. Igo nabo ndagocha Nyamwanges mo stress on attachment. We can talk more on that. Ekiagera abana nabo bakorwa baba sponsored bagenda bakora apprenticeship gose Bakore practice yabo Nairobi bamanye egasi boronge buna ebwenerete komanywa. Otaramanya egasi nokora masters mbosa. Onye gogosiba epipe kore plumber, amache anyiye ase enyasi, iga emineti omonto goika atagore enyasi eyio aripe amanye gokoirania. Otherwise, totagete abanto baito bagende ase ense egochia-gochia. Naende tari bonsi bakare endowed na academic. Nabo oranyore nonye ne B minus. Buna igo torarutwa, tari roche togotugutana na omwana oito, tokobeka torore ng'ai ekeegwa kiao kere ase ogochia. Onye nokominyoka gose goaka omopira, togotebera gochia ensemo eyio. Igo kamoranche, tiga tobe togodiscuss, noyomo oito akwana, intwe tobatrain mono CPC, the government will cooperate, mo understand, naende momanye nki egenderete chinse chinde. Nkoigwa ore buna America bono, Narike abanyagetari Asia, naende ngobwate bataisiana. Ndike abanyagetari chigasi. Nase engencho egasi eyio ere mumbu enyinge gochia Europe, gochia America. Igo ekero ogochora ekosoma enkosi ki ogosoma, ritang'ani erabe enkoro yao, naende oborie emarket ng'aki ere. Naende omanye gokora. Eh.